Working President, Akhiuba Ato Kilong. Ahi ase, here they are, ladies and gentlemen. Apni khan sob, the NNPG officials to occupy the seat reserved for them with the crowd down there. To be precise, 11 months back, 11 months back, achanak, ekdam asurit para, it is safe to say that unjustly aru unceremoniously, ami khan la Most Honorable Ato Kilonser sir, Sabhat te impeach kurise. Dunia manu ase, revolutionary ase, kitiaba tu life te inika bi face kure. Kintu kunuba tu tate pra mon bhangina harai jabo, choto hoi jabo. Kintu ami khan aji yate jama kura tu, he rose from the ashes. Aro failure nohoile bi the embarrassment aro mon jukhum, he turned it into a victorious homecoming. So also, there were many of his followers, the national workers, kintu tar logote naja bi bishi thakise. But it is destiny that today we are gathered here to welcome all our friends and comrades back. This reunion will continue. And aji hi shuru kuri kena aro reunion itu tu aji nimite hi nohoi. Kintu reunion itu tu aji bi, kali bi, porshu bi, Naga manu nimite, Naga manu bisaria thaka political solution itu dorkar ase koi kena mon te bhabina thakia khan sob welcome kuri ase, kuribo lage, aro akha ase aha din te. Aji hi first step hoi kena Naga manu tu notun rasta jabo paribo koi kena bhabina ase. Yate ami khan 11 months alag thakise, alag government hoi kena, tate majote kotha dangor choto, tita mitha bishi huni kena thakibo. Kintu ami aji itu platform te hi request kura ase, ja din te ki jaise, jaise. Aro ami la appeal among the national workers. Yes, we were apart for 11 months, but this has been a life-changing experience for all of us. This has been a learning, educative phase for all of us from top to bottom. I believe ami khan la dangoria khan, tar khan bi bishi mon dukh kuri kena thakise, ami khan bi bishi mon dukh kuri kena thakise. Nevertheless, this was the purpose of God. Kun hi kobo paribo, joa sal ama khan la Honorable Ato Kilonser impeach kura tu thik thakise, aro aji tai victorious return yate camp te ahise, itu tu gilti ase koa tu kune kobo paribo? All is fair in love and war. Itu nimite, we have our media friends here today. To yate thaka khan hi nohoi kena, bahar te bi kotha ekta duita tu ulabo pare. Itu nimite, our collective leadership, His Excellency President, retired Major R.M. Lotha koise, ami tu sathi khan welcome kuribo, ami tu PTP banabo, koi kena in front of the world, in front of the Naga people koi dise. And before him also, Most Honorable Ato Kilonser koise, ami la kokai ase, ami la bhai ase, dada ase, buini ase, kile sob aro jama kuribo koi kena ase. I believe the two of them have not budged from their declarations. Therefore, what they said the other night, I believe it is still applicable today. Itu nimite. I want to be a day to give the best of me. I'm only one, but not alone. My finest day is yet unknown. I broke my heart, fought every game to taste the sweet. I face the pain. I rise and fall. Yet through it all, this much remains. I want one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are a heartbeat away, and the answers are all up to me. Give me one moment in time when I'm racing with destiny. Then in that one moment of time, I will feel, I will feel eternity. Eta toh olop main main kotha bishi nokobo, bishi kobo kole golti hobo, tinta point nishina kobo. Impeach. 2021 April 24. It was unfortunate, unconstitutional. Moi khan laga aja, moi khan nija pra violate kurise toh. Unprecedented, which never happened before and may not be happen in future also. Etu nina kam tu le ketia bi eneka moi hisab te tu hona bi huni soa nai de. Moi tu bishi surprise kurise. 22nd October 2023 te President aro Ato Kilonser etu khan tu through Tata Ho Assembly pra for 6 years karne elected kurise. Etu khan ke tu khushi pra tinjon chaijon manu pra nijo bhabna kurise koine impeach kuribo tu napare to, if I am not mistake. Hoile bi just after 5 months, it was happened. Etu some of the interested few members, say 60, 70 manu bohi kene impeach kuribo koa time te, why? Bole kun bi koa nai to. Even head of the constitutional ase, etu president bi kile sign kore? Maybe I was as a advisor to the collective leadership. Kun ke bi inform kora nai to. Etu khan janile to nohobo koi kene meeting na loi kene. It was also Sunday. Manu khan te church te ja ase to. Hoile bi ek side te to Kidwai sahab ke jinda re mati te halibo. Etu meeting kurise. Thik ase. Impeach kuri dise. Without warning and tabling his guilties and the reasons. Eku reason bi thaka nai. Etu time te moi bi ahise, ahi kene bishi bhabna kurise, study kurise de, and I have examined what he did, what was the wrong. Hoile bi I found nothing. Etu para moi bi like the king of Pilate. Pilate tu Jisu crucified kuribole decision dibi koa time te, are, moi tu etu manu logote tu eku golti dikha nai tu. Instead of giving decision, wash his hand. Etu nisna moi bi eneka thaka time te kun bi moi ke mata nai re, even Sir K2B para bi telephone tak bi kora nai. Hoile bi I also patient. Ki hobo na koine etu sai thakise. After etu time te ki hoise? What is your problem? Bole civil society kun bi ta osor te aha nai. Even biswas kura NNPG laga convener etu khan bi ahi kena hota hoti kora nai. Instead, NNPGs khan bi tai khan wrong direction te jai ase. Aro tai khan ni nija nija advantage lobole bishi koshish kurise. Sir K2B ke toh bishi neglected kuri dise toh. Moi toh bishi mon bek khaise re. After one month, restructure. Sorry, Sumi friends. Apni khan K2B sahab laga leadership nalage na? Okay. Moi khan Naga manu khan pra tai take up kurise, restructure kuri dise, moi khan. Etu hinu kene, etu eneka koa karne beya napabi, sob nohoi Sumi koile bi. Some leaders, say eight, nine manu khan toh, even tai convenership pra kick out kuribole khub koshish kurise. What he did the wrong on NNPGs? Then ki hoi campus. Tai khan toh beya paise. Hoile bi, why the NNPG logote etu tai khan mon bekhabole, tai khan hat lagabole ki kam ase? Ena kurina manu logote sajai dia nishina nohoi kene, bishi sajai di dise de. After one month, hoile bi, he is a brave man. Tai koise, tai decide kurise, bravely, restructure government form kuribo. Has done and run for 11 months without proper implementation. Tai eneka dukh kura laga, the sign, the journey of faith, hope through suffering. Tai bishi dukh paise toh. Apnar logote, moi logote ena kuri dile ki hobole thaka? Rather, society kuribole thaka. Etu karne, etu kuri kena aha karne, etu laga wisdom, tai logote special wisdom dia karne, moi khan inspiring the such a special wisdom. Etu tai ke hali dia karne, let us thank God. Aji ekta kobole mon thakia laga tu, eneka koise koile tu manu laga biya bi kobo bi pare, manu laga biya koa nishina bi hoi jai. Kunuba tu khushi kena huni, bhal bi pai thakibo, kunuba tu huni kena gusa bi uthi thakibo, kunuba tu kandia bi kandibo, kunuba tu dukh bi pabo. Hoile bi ama khan yate aji ki nimite itu reunion installation program kuribo pare ase, itu tu hoile Ishwar laga program. Ami itu kotha nokoa age de, Ishwar laga age de, nation ama khan laga government laga age de, maaf mangi ase. Age din de, ama khan bi military hoi kena, manu laga directive pura, high ranking laga directive, government laga directive pura, khara kuri kena bi ahise, kam kuri kena bi ahise. Bhal biya kotha bi sob kuri kena ahise. Tita mitha sob khai saise. Bhabna kuri saisile, sob galti hoise naki? Sob etu tu nohobo pare, nohobo lage, kobo koa laga tu Ishwar para bhabna hali di kena. Aji yate enika ama khan 11 mahina te aro chera log pai kena enika bohia tu Ishwar laga program ase. Ishwar ke thanks dia ase, Ishwar ke salam dia ase. Kile mane ama khan unification kuri kena 2017 para hi unification kuri kena aha laga. Itu piche te ama khan ekdom khushi para Naga manu hi yate thakibi, yate para hi reconciliation kuribi, yate para milibi, mara mari nokuribi koi kena ahise. Yate ama khan laga senior kilonsos khan, HOD secretary khan kiman bishi thakibo, retire kuri kena ulai kena thakia laga khan bi. Hoile bi military khan tu larai kheli kheli kena alchi lagi jaise de. Ami laga senior officers khan bi ase. Itte bi president enika hoi kena kheli kena jaise koile mane, apni laga khandan, apni laga bacha bi ami laga side te bi log pabo bi pare, aro log pai kena nijor laga suku para dikhi kena hi aha laga hoi jaise. Widows bishi hoi jaise. Baba na thaki kena ama tu hole bacha palibo na pari kena upai na thakia para nijor laga mongso bi bikri kuri kena sorom na jani kena bacha ke sabole nimite hi larai kheli kena mota tu larai te morai di kena mon dukh kuri kena aha laga bishi ama khan suku para dikhi kena ahi jaise. Itu nimite hi, eneka hoi kena ama khan hi unification koi kena Naga manu hi mili kena kholi bi bhal para mili kena thakibi koisile, ama khan tu tana tani baji laga hoi jaise to. Aste, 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 aste para hi ama khan Ishwar para hi ki signal di kena ase, ki hobi koi kena ase, itu laga tu ama khan hi kun laga biya bi kobole mon nai, kun laga bi bhal ase kobole bi mon nai. Nijor laga galti ase. Aro high ranking, high directive dia manu khan bi lobby kheli kena, group group kuri kena, ism kuri kena, tribalism kuri kena, jati kuri kena, opor niche kuri kena bi bishi ahi jaise naki? Itu para hi kun laga biya bi nokoi kena, itu bar tu Ishwar para rasta khuli di kena, ama khan 2017 October, date 17 October 2017 para hi ama khan talk to start kuri kena mara mari nokuribo. India para rasta khuli kena hi ama khan laga ite mo sana ruba Ato Kilonser para tani kena bhal kam kuri kena ahi kena 31st October 2019 para close kuri kena hoi jaisile. Talk to close hoi jaisile, agreed position to khotom hoi jaisile, matha chucha shuru hoi jaise. Tana tani shuru hoi jaise. Military bitor te bi, civil bitor te bi, secretary bitor te bi. Itu para hi, ai, eneka jai thakise koile mane nohobo koi kena. Aji ama khan eneka decision lobo pari kena hi military decision para hi itu Ishwar para rasta khuli di kena itu kuri kena ahise de. Aji ama khan yate jama kura tu ketia bi kuri kena aha laga nohoi, ekdam notun, unprecedented in the Naga political history and Naga political movement. Never before. Poila tu unification laga kotha kuri kena ahise, reconciliation laga kotha kuri kena ahise, reformation laga kotha kuri kena ahise. Hoile bi aji tu hoile reunion. Reunion koa tu ekta family te maiki mata hoile bi, bacha baba, parents logo hoile bi, mistake para bi aro accidentally chara chari hoi kena bishi sal piche te aro ekdam khushi kuri kena log kuribo para. Etu nisina ama khan eki loge yate 10 sal bohi thaki kena achanak para chara chara hoise. Chara chara hoa piche te Ami bi mon dukh kuri thakise, apna khan bi mon dukh kuri thakibo pare. Hoile bi Isor pura aji tu ama khan ke alag alag thakile bi, poila nisina ekta family te, ekta ghor te rakhibole lagibo koi kena Isor pura etu wisdom di kena, etu power of understanding etu di kena ama khan yate khushi pura jama kuribo pare ase. Isor laga powers of understanding to hoile ama khan laga Naga Army's top brass officers led by Commander in Chief. Tai pura tani kena tai niche te thaka top brass army officer khan logo etu tai khan laga mokhos te hali di kena bhabina kura nisina kam kura opor te tu aji ami khan yate log kuribo para ase de. Kun bi kun ke bohi khela kena, dhomki di kena, nohole poisa pura kini kena, ki ki pura kini kena anya nohoi. Sob mon khushi pura yate jama kura ase. Ami khushi paise aro Isor ke dhanyabad di ase. Ama Naga Army khan pura aji ki kam kurise, tai khan bi thik bujise, tai khan muribole mon nai. Aro dusra ke bi murai dibole mon nai. Kile mane, kiman muri kena ase, muria pura eku solution anibole napara hoi jaise. Kiman haraise, etu hara nimite etu labh paise koa tu eku nodekha hoise. Aro mata nathaka maiki iman bana dise, widows, baba nathaka bacha khan iman orphan iman bana dise. Aro ite bi Naga majot te mila mili nokurise hoile mara mari hobole dikhi lua nimite. Ki ki hoile bi ama civil authority khan hi matha chuchi, leadership chuchi kena tai khan jhagara kuribole, tai khan hi kuribo dibi. Kintu ama Naga Army khan tu ite tu jhagara nokuribo. No more fighting, no more killing, and no more bloodshed. Itu decision lua tu Isor laga blessing ase de. Manu hi ki ki koi thakile bi kobo dibi, kintu tai khan laga decision tu, ite tu jhagara nokuribo, ite tu larai nokuribo, ite tu khun nophelabo. Aru itu opor te ki lage? Itu ama government nam pra dangor respect salute tu ar aji Commander in Chief Naga Army pra tani kena army rank and file kiman ase dangor choto sob logo dangor khushi aro salute salam jana dia ase. Common people laga right directly, indirectly itu chuchu loi kena, hijack kuri kena, tai khan hi dangor, dangor, dangor kuri kena, ekdum manu ke tu daba, daba thaka nimite tai khan tu itu capitalist tu against hoise. Tu Kuomintang laga majote capitalist khan tu ekdum dangor, dangor dhun sun khan tu hole sob polai jaise tu. Tai khan tu etia bachibole naparibo. Itu nimite ami itu kile koi ase koile, aji Nagaland situation te ama khan tu revolution anibo, itu common public, ekdum niche te unprivileged khan, itu khan laga right bi bisaribo koi kena ami khan khara kura ase. Aro itu privilege napai khan laga right bisaribo time te ami hi ekta capitalist hoile, etu tu ama laga action aro ama laga policy tu namilai de. Ami khata para enka kobo. Ite economy, Nagaland te economy. Ami hi Naga nimite khara kura ase koi kena market tu sob ami control kuribo. Revolutionary leaders ekjon para market control kuri thakile, syndicate kuri thakile, itu misa hobo de. Ekta revolutionary leader para business tycoon hoile itu tu naparibo de. Example, ekta any perishable items, puchi ja laga soman. Kotha mas, fish. Kun bi bikri nokoribo, khali ami bikri koribo. Ki? Ami Ato Kilonser ase. Ami bikri koribo. Kun bi bikri nokoribo. 1 kg te 100 para kini kena ami tu market te 150 para bikri kura ase to. Aro olop olop kunda hoile bi, puchi jaile bi, ini 150 ase, lobo koile lobi, nolobo koile nolobi, dusra tu nai, lobole ulai jabo. Kintu ketia pasjon, choijon pura itu mas bikri kuribo na, morning te 150 mang thakibo, olop sam phale tu puchi jabo pare, biya hobo. 120 dibi. Aro last te 100 dibi. Kaili morning te upai nai. Kiman pura kinche, iman hi di, 75 dibi. Itu system anibole ama khan laga kam hoise de. Itu competitive market kuri dibo lage. Nohole kile enka koise le public sob ama khan loko kar saile ase tu. Thu, thu, thu koi ase tu. Ama khan loko God bless you kotha nokoa hoise de. To public laga poisa loa ase to. Ami kiman business kura ase, itu to hoile public laga poisa utha utha kena ami enjoy kura ase to. Directly, indirectly, rights of the common people ami itu kidnap, hijack kuri loise to. To ami kile solution lobo? Ami tu para to kiman lamba revolutionary enika continue jabo, ami enika kuribo to. Kile mane revolutionary bonduk dhori kena thaka laga power pra common people laga rights to ami sob hijack kuri kena ami itu enjoy kura ase to. Etu nimite number one, ama khan hi bujibole tu, ama khan tu revolutionary ase. To ama khan revolutionary tu how to translate into workable reality. Khali na kotha pura hi revolutionary koi thakibo na kam bi kuribo. Ekta changes anibo lage, and that changes should benefit by the common people, unprivileged people. Donation nimite nohoi, economically koa ase de. Tate economy sob eki soman hoise koile bosti bi sob peace hobo. Kun bi kun laga ghor na bhangbo. Aro ketia bosti area te sob equal economy, equal opportunity hoi jabo. Tate peace, social harmony koa tu tate ase to. To ekta number one ama, khali ama GPRN NSCN member khan thaka nimite ami etu koa ase. Ama khan, it is high time for us to translate our vision into a reality. Ami enka kobole mon ase, start from Dimapur, syndicate system tu ami khan kuribo nodibole bhal hobo. Poisa tu bishi manga ase, public khan tu, "Ei, tu Naga laga kotha, common kotha pura underground koi ama khan logo." Ama khan tu revolutionary patriots ase bile bi nokoi tu. Underground khan pura tax inka, inka uthai kena market te essential commodity laga dam bi bishi uthi jaise. Ete 28, 29 party hoise koi kena chum ama khan logo thut hala ase de, the general public are cursing us. Ama khan ke God bless you nokoi de. Etu nimite, etu principle te mon te rakhi kena ama khan ekta duita kotha kobo. First, kinka changes anibole bhabi ase. Ete biya pabole manu pabo dibi, bhal paile bi pabo dibi. Past history tu olop revisit kuribo lagibo. Poila koa nishina, 1950s, after the Government of India, Parliament of India, tai khan pura Armed Forces Special Power Act, 1958 te etu army logo pura power dia etu bill pass nokura age pura tu Nagaland tu mihin hoi jaise, Assam Police hath pura. Etu piche te army ahi kena jungle tu ki, army jungle phorta hoi jaise. Etu time te Naga majote lekha pura thaka khan hi Naga People Convention koi kena ekta form kuri kena Government of India logot tai khan kotha kuri kena, "Hey, Naga manu tu khotom hobole hoise, ekta rasta tu bisaribo lage," koi kena 16 point agreement sign kurise. To 16 point agreement 1962 pra shuru kuri kena etu agreement anya pichete Nagaland te sob bosti te primary school khuli di, aro area area te middle school, MES, middle school, etu middle English, middle school khulise. Etu pichete sob district te high school, aro etu pichete college. Aro on the other hand, sob district te hospital, electricity, ki lagiye manu laga life te ekta ekta Nagaland te anise. Ami nije he example kuri kena koi ase de, jodi 16 point agreement sign kura nai, aro Nagaland tu state pa nai, aro Nagaland tu Naga Hill District kuri kena Assam state under te thakile, ami tu BA pass nokuribole thakise. Ami BA pass kura tu primary school te bi ama bosti te purise, ME school bi Zunheboto te purise, high school bi Zunheboto te purise, matric pass hoa logo logo Zunheboto te government college ahise, college bi Zunheboto te purise, aro BA bi central pa ahise, tate hi 1986 te ami graduate kurise tu. Kheti mati dhun dosra tu ase hoile, ama baba tu dhun sun poisa thaka nohoi tu. Ama ke loi kena Guwahati te, Shillong te, kote kote pathabole tu naparibo. Aro naparibole thakise. Kintu bosti pura sobji, kuchu, ki ki puhi kena Zunheboto te bohi kena BA pass kurise de. Aro etu nisina dosra enka apna khan bi enka hoi thakibo. To etu Nagaland statehood pa nimite aji tu Nagaland te traffic jam bishi hoise tu, gari bishi ahi jaise tu. Biya bi thakibo pare hoile bi bhal tu bhal ase kobo thake. Now today we are enjoying the fruits of 16 point agreement. And who can deny it? Ki khabole ase, kha ase, kapra bi kinka lagabole ase, lagabo pare ase. Etu background tu janibo lage. Jodi 16 point agreement sign kura nai koile Nagaland tu aji thaka nisina iman develop na thakibole thakise. Etu tu bhal ase. Aro ama bacha khan bi etu 16 point agreement laga kuti olop olop khai kena sob lekha pura complete hoise. Hoile yate ama khan laga bacha khan laga bacha tu ki khabo? 16 point agreement kuti tu khotom hoise, etu tu tai khan tu napabo de. To ama khan tate bhabibole hoi jaise. Ama khan laga bacha, ama khan laga bacha, tai khan laga bacha tu ki laga guti khabo? Itya ami khan kha to hoile 16 point agreement kuti. We are enjoying the fruits. Aro etu ama khan bacha logo bi khela kena ase. Hoile bacha khan laga bacha logo tu ki khelabo ama khan? Etu ekta rasta bisaribo na, na U-turn loi kena piche te sai kena poila 1929 te Simon Commission logo ama Naga khan tu independent kuribo bile etu ke hi sai thakibo. It is high time for us to take a decisive decision. Ekta nazan kopno, kala tu kala, boga tu boga, ama khan tu ekta ki ki hoile bi ekta decision lobole aji right time ase de. For our younger generation. Ama khan time tu hoise tu, par hoise tu. Etu nimite nohobo, ama khan enka thakile tu ki ki hoile bi younger generation laga future tu hoile khotom hobole ase. Aro Nagaland for Christ koa tu Nagaland for curse. Nagaland tu hoile pap state hobole ami khan dikhi ase. Etu nimite younger generation nimite ki ki hoile bi ekta na ekta better than, higher than, bigger than 16 point agreement. We have to bring another better political arrangement, new political arrangement for the younger generation. Etu mon te rakhi kena ama khan ekdam aram kuri kena bohibole napari kena, aram kuri kena humabo napari kena, aram kuri kena khabole bi napari kena, 2017 pra Delhi te jai kena working committee under NNPG. Tate hi rat bhor din bhor kam kuri kuri kena yate civil society loko bujai di kena enka kam kuri kena last te 31st October 2019 te Government of India aro NNPG maje to negotiation tu khotom hoi jaise. Tai khan bi monjur, ama khan bi monjur, etiya tu engagement tu hoise, etiya tu shadi kuri lobo. Jaldi shadi kuribo bile ekdam akha kuri kena rukhi thaka tu ama khan majote, GPRN NSCN majote hi ekdam sapna nisina, yate Khehoi camp pra bomb ekta phatise tu. Etu ki bomb ase koile 21st April 2024. Hoile ami jane apna khan bi ki kun hi bhangise, kile bhangise apna khan najane. Bhangise apna khan tu ini bhangise etu he ase. Hoile bi who, why? Ki nimite etu bomb bhangise? Etu prithibi te niyam nathaka laga Prime Minister tu ketia bi impeach kuribole naparibo tu. Tai tu no confidence motion pra vote out kuribo. Tu 2022 pra National Assembly bohi kena more than 1000 workers, 1000 party members, kitab logoto for another one tenure koi kena up to 2028 October tok amake unanimously unopposed Ato Kilonser elect kurise. 2024 te ek saal adha bi na pahunchi kena kinka ama laga naam kati dia ase koi kena declare kurise. Ami jane, apun khan kun bi najane. Bhitor laga bemar tu najane. Ghor tu jola ase dekhise. Hoile bi electric circuit short hoi kena jola ase na, na gas bon nokuri kena jola ase na, careless mangso jola, sukha kura time te mangso tel giri giri kena jui lagise, apni khan kun bi najane, ami kobo. Etu 21st April 2024 te, yate Khehoi te, ami khan ekdam solution for the better future of the younger generation. Etu vision te rakhi kena enka kam kuri thakise. Thank you ketia kobo na koa tu, thank you nokoi kena tum tu out kura ase. Etu ki nimite ase koile ami enka. Etu electric line short bi nohoi, gas cylinder laga bi nohoi, etu tu aro mangso sukha kuri kena tel giri kena jola bi nohoi de. Etu tu finance statement account 2022 sal laga finance accounts tu statement tu 2023 yate budget session te present kurise, submit kurise. Etu pra ami uthi kena etu tu nolobo. Kile mane 2022 te ama khan Delhi te ja bi nohoi, negotiation bi nanti calculate hoise, 20 te pandemic ahise, 21, 22 tu interlocutor, former interlocutor, Mister R N Ravi tu Nagaland te thakise. Ami khan tu Delhi te ja nai aro Delhi te political mission nimite kinka 5-6 crore kharcha kurise koa tu nolobo, etu tu naparibo. I cannot accept it. Aro 2022 te civil society NGO logo meeting program nimite 2 lakh opor, 2 crore opor te phelaise koa bi. Aro etu bi misa. Ama khan Republic Day, Independence Day, Unification Day tinta kurise, 4 lakh, 3 lakh sanction kuri kena 15 lakh bi ja nai. 15 lakh kharcha nokura logot kinka 2 crore 20 lakh kharcha kura ase, etu nohobo. Ami 2023 April te against kurise to. To Chapli Kilonser pra koise, "Hai, hoi, apuni kowa tu hosa ase, Delhi te poisa kharcha kura nai. Aro ama khan bi pa nai, kintu government hi budget target kuri kena thaka noponcha nimiti. House te poncha nai bile, ponchibo napara hoise bile nokobo nimiti ponchise koi kena kharcha nokurile bi kharcha kurise bile tai itu koise." Chapli Kilonser logo. To itu to government logo cheat misa koa ase na, na apni nijai ke misa kuri ase? Kile poncha nai, itu to repairing kuribo to. Aro noponcha logo to ponchise inka nolikhibi. Kharcha nokura logo kharcha kurise inka nolikhibi. Kile poncha nai itu problem, itu bemar tu bisaribo to koa tu collector, revenue collector khan pura submit kura nai ho koa nimiti. Acha, to revenue collector khan kun hi submit kura nai, kiman poisa submit kura nai, nam sob likhi kena anibi. Oh, tai likhi kena anise. Manu 58, 59 laga nam likhi kena ase. Etu pura ami etu Chief Secretary aji ama khan logo ase. Chief Secretary logo Chapli Ministry pura etu manu khan pura revenue collect kuri kena government submit kura nai koa ase. Etu hosa na misa ase, cross check kuribi koa tu Chief Secretary pura tu cross check tu start hoise. Aro kunuba tu submit nokurile bi tai tate bahar te emergency NGO nimiti ki ki sipai accident muria laga ki ki gari accident te kharcha kurise koi kena kunuba tu, oh, submit tu kuribo napare, hoile bi expenditure inka kurise koa tu accept kuri kena bishi bhag tu etu napara hoi jaise. To, thik ase, 2023 ek sal pura apni khan ke di dibo. Aro 2024 before budget session te to napahoribi de. Aro submit kuri dibi. Apna khan tu chur kurise koa nohoile bi, apna khan tu sob absent mental ase to. Dimapur pura revenue collect kuri kena yate submit kuribole pahori ja tu etu tu etia inka tu napahoribi aro before the budget session 2024, 25th. Etu submit kuribi de, nohole tu government laga ase, ghor hoile bi seize kuribo, kheti hoile bi seize kuribo, government hi loi lobo. Etu ekta. Second tu 2022 budget session time te former Chapli Kilonser Mister Hokoto pura government tu target nathaka laga poisa tu bishi arms ammunition nimiti phelaise. Etu armory tu jaga bi nathakibo nishina ase. Etu nimiti government pura hosa arms ammunition position kinka ase check kuribo lage bile Hokoto pura tu dui bar Joint Council te etu agenda anise. Tate army khan pura tu, Hokoto tu army khan ke hisab thaka nai koi kena, president bi thakise, Ato Kilonser bi thakise, kun bi nohudi kena, camp pura daga daga kena hi lengta kuri kena loi kena Khehoi bosti pura hi ja jabi koi kena camp pura uthase. It was a direct warning to me. Ami ke warning khela ase, ami logo. Hoile bi ami acha hobo. Kintu Hokoto misa koise na ki ase, etu arms ammunition tu ase na nai, etu tu inquiry kuribo lagibo koi kena high level investigating team, SIT, Special Investigation Team tu lead by Defense Minister, duita brigadier, Brigadier Keto, Brigadier Hevto, Defense Secretary, aro chairman tu, convener tu, Chapli Ministry, Chapli Kilonser pura tani kena tai pas jon etu committee banai dise de. Tu tai khan report dise, bonduk tu 68 misa ase. Register te to ase, hoile bi armour te nai. Aro guil tu 11 lakhs opor te miss hoi jaise. Hai, etu bhal ke bisaribo to koa tu, hai, hosa ase. To second report to ahise, out of 68 arms, 46 tu haraise. Aro 22 tu dosra sipai khan loi kena dosra party te polai jaise. Etu kun polaise, etu khan laga naam dibi. Tu naam anya tu hudise, "Hoi, ama bacha pura bunduk loi kena polaise," koi kena ama ke dhori kena camp te rakhise, aro fine loi loise, ami tu 4 lakh dise, ami tu 3 lakhs dise, ami tu 3 lakh 50 dise, 22 arms loi ja khan tu ghor manu ke dhori kena sob recovery thakise. Hoile bi government account te tu recover poisa tu nai, zero bi nai. Etu bi recover kura likhi bole bi pahurise. Etu pura etu nohobo. Etu tu final. Last ako ek bar final kuribi koa tu Chapli Kilonser Misri Bohoto pura tu ami Chapli Kilonser in charge loi ase. Aro health bi thik nai. Ama tu bodli kuri dibi na koa pura. Etia ama khan laga His Excellency President RM Lotha, tai tu Advisor to Collective Leadership member thakise 2023 te. Tai hi tai kena aro cross check kura tu hosa hoi jaise. Etu pura, etu arms 46 ini record ase, armory pura haraise. Aro 22 tu polai, loi kena polaise, ghor manu dhori kena fine loise, etu poisa tu army account te aha nai. Etu khan to hoile, ki ki hoile bi, 2024 budget, 24 to 25th April te bohibole ase, etu age te submit kuribi de koa tu number one, revenue collector khan 7 crore miss thaka bi before budget session submit kuribi koi kena ase, arms miss kura bi budget session age te submit kuribi koa tu budget session ahibole ase koa tu ekdam hunibole bi mon nai de tai khan tu. Aro budget session noha age te ki hobo? Balloon hoile pak bhangi kena khotom hobo laga manu ase tai khan tu. Ekdam Isor ke man kuri thaka khan hi Isor aha din laga akha kuri kena rukhi thaka nisina. Tai khan tu etu negative, opposite to that, budget session koa tu hoile humai kena thakile bi budget session laga kotha koile uthi jaise tai khan tu. Aro tai khan etu ekdam galti tu 21st April tu Sunday ase koa bi pahurise. Aro emergency meeting ase koi kena mat kena 21st April Sunday te ki ki hoile bi Ato Kilonser impeach kuribo. Tate revenue collector khan aro arms bikri kuri khan milai kena, "Thik ase, thik ase," koi kena etu coup kuri kena hi kura laga ase de etu. Government pra, National Assembly pra decision loa nohoi. Aro tai khan tu, Ato Kilonser tu ekdum dictator ase, high-handedness, dictator, etu nimti khetaise koi. Aji bi dictator hobo, kali bi hobo, chur kura khan tu tera bi bile kobole ase. Chur kura logot tera bi koa tu, ami tu dictator ase koa tu naparibo tu. Aro manu hi poisa uthai kena submit nokure, apna khan tu absent minded ase o, kile submit nokura tu, tai tu corruption ase koi. Tu submit kuribi koa logot kinka corruption hoise ami. Etu record tu sob ase de. Ekta small book lekha ase. Ek din te etu kisa tu ketiaba harabo naparibo. Kuni hi kiman submit kuribole pahori kena ase. Tai khan pahorile bi tai khan baba bacha khan pura te, "Eh, ama baba bi ekdam absent minded ase tu hosa. Iman poisa loi kena kile submit kura nai ho," bile kobo nimti book tu lekha ase de. Aji nohole bi kail tu etu ula jabo. Aro enika arms hara nimti kunba top brass army kunba tu suspend te di kena, suspend di kena rakha ase tu. Hoile bi Ato Kilonser kheta dise, etu collector khan bi free, arm bikri kura khan bi free hoi kena iman khushi kuri kena 11 mohina tu ahi jaise. Ete ama khan enka kobo, pani bi water bi olop bia ase, ami jaldi jaldi pura kobo. Kunba tu koise, kitab tu hoile etu Naga movement tu tai laga, baba laga, tai personal, tai laga hereditary laga ase, enka koi. Enka ase, tai khan tu misa koa nohoi. Ami tu etu tu ama personal laga nisina bhabe kene kura ase de, aru apni khan bi enka bhabi. Etu RM Lotha president aru Ato Kilonser kitab laga kheti te kam kura ase bile nabhabi de. Apni nijai laga kheti te, apni nijai laga kam ase koi kena bhabibo lagibo. Enka nohole tu kitab bi age jabo naparibo tu. Kun hi manu laga kheti te kam kuri ase, hajira kuri ase bhabibo, etu khan tu hosa leader nohoi tu. Etu 11 mohina ama bahar te ja time te ki hoise? Etu camp tu kile pura jungle hoise? Kali pursa sob kati kena ase tu. Ama Sim laga festival Tulin kuribo nisina kali pursa hi kati kena ase tu. Aro tate bahar te tu hoile within 9 months ami ke kheta dia pichete 9 mohina majote tai khan tu ami khan ki ki hoile bi 1929 Simon Commission logo support kuribo, 1951 plebiscite logo support kuribo. Aro Naga territory kot ase, etu khan sob protect kuribo nimiti khara kuribo koi kena declare kuri loise tu. To etu tu agree position final solution lobo koa time te tai khan tu ako U-turn loi loise tu. Aji solution lobo koa humate kile 1929 te ghurai jabo, kile 1951 te ghurai jabo? Etu nimiti kunba tu solution lobole mon nai, kintu ama khan hat milai kena hi young generation nimiti solution kuribole aji right time ase. Etu miss hoile aru etu nisina chance nahibo. Kile mane aji tu Government of India pe ekdam serious kuri kena ki ki hoile bi Naga laga solution tu kuribo lage enka koi thaka time te ama khan bi milai kena, hoi, ama khan bi we want early solution. Etu ekta kotha ulabole kam hoi jaise. Aji ekdam burning issue tu ceasefire laga kotha manu bishi pakla kura ase. 1999 te Government of India pura unilateral ceasefire dise ho ami ke. Ami Western Division laga supervisor thaka time te. Tu 99 te unilateral ceasefire kuri 2000 kuri kena 2001 new millennium laga present dibo koi kena ami jai hi Delhi te jai kena ceasefire sign kurise. That same ceasefire aji tok extend kuri kuri ahi kena aji laga ceasefire tu Government of India pura tu Sri Kitovi Zhimomi apna tu apna laga ceasefire member official pathai kena ceasefire extend kuri lobole credential di kena pathabi koa pura ami tai khan pasjon pathaise. Government of India hi Kitovi invite kurise, Kitovi hi credential di kena sign kuri kena ase. Aro itu logo April 14 te General Nikpa pura enka koise, aji Zhi Naga ki hoi Zhimomi Chuba Thongdo tai duijon sign kura tu Etu ami laga nohoi, tai tu najani koi dise. Etu nimite ketia nik pabi tai nije mukh pura aji laga ceasefire tu tai laga nohoi bole koi dise, ama khan pakla kuribole thaka nai. Nik pa laga sipai kunba pura ama khan tu mata ase tu aro khelibo, khelibo koa ase. Kintu ama Naga army khan tu apna khan logot jai kena larai kuribi bile kitia bi nokobo de. Ami he aram kuri kena thakibo, apna khan tu muribi bile nokobo de. Ama khan larai tu nokuribo. Tai khan tu mata ase, larai kuribo, aro chuchibo koa ase. Tai khan larai kuribo koile tai khan majote kuri thakibo dibi. Tai jhagara kuribo mon hoile tai nije maiki bacha logot jhagara kuribo dibi. Hoile bi GPRN NSCN laga army khan tu ketia bi larai kuribole nodibo. Apni larai kuribole pathaise koile tu apni tu muri jabe, ami tu aram kuri kena bohibo. Etu nisina ase tu. Etu nimite GPRN NSCN laga Naga Army lead by Commander in Chief. Ki ki time te hoile bi larai kuribo laga kotha tu nokobi, aro larai laga program bi nokuribi. Ama khan, tai khan sob pari jabo. We will try to crush them by making them our friends. Ama khan ke sathi banai lobo. Etu prai tai khan ke khotom kuribole tu sathi banai kene khotom kuribo de. Bunduk guli pura tu khotom kuribole etu bhabna tu nokuribo lage bile etu bi jana dia ase. Hawa ahi kena disturb kura ase hoile bi eni kot kot thakile bi kotha tu eni huni lobi. Last ekta duita kotha ase yate. Aji apna khan kiman ahi kena enika ama laga leadership te confidence, biswas kuri kena dekhaise, etu dekhi kena ami aro ama laga mon tu ekdam dangor hoise de. Dusra din pura bi aji mon dangor hoise. Ami apni khan age te koa ase, apna khan ke loi kena ketia bi rangkhang te nogiribo. Apna khan ke loi kena ulta rasta te najabo. I will not let you down. Para to ki bhal kuribo, aro ki kurile ama khan opor, kam opor te Naga bacha khan tu khushi kuri kena progress kuribo paribo, prosper kuribo paribo, etu line te hi apna khan ke sob assurance dia ase. Aro aji tok ami tu bhabise retired General MP Nikpa tu ahibo koi kena rukhi ase le, tai tu na aha hoise. Naga manu tu tribe bishi hua nimite Konyak manu aha nai enka na bhabibo lage. Kile mane Nikpa pura bi ekdam intellectual, ekdam dynamic, energetic, Mister Chinem Konyak ama khan laga vice president ase. Nikpa hi ekta kam kura tu Chinem tu 10ta kam kuribole paribo. Etu nimite kun bi etu Konyak manu tu nai na ki bile mon chotu nokuribo nimite bi etu jana dia ase. Aro last te enika kobo. Aji Naga laga solution, ki ki koile bi solution lobole to hoile, ini ghor bhitor te bohi kena, prarthana kuri kena solution ani dibi bile mang thakile nohobo. Tu nimiti ama khan tu ki ki hoile bi Naga civil society sob anibole tu Nagaland te khali Nagaland GB Federation ase. Etu nimite Nagaland GB Federation pura civil society, tribal body, Naga national political groups, sob mati kena hi ek bar tu common platform bohi sabi na. Aro tate pura solution lage ne na lage, sob laga mukh pura hi kobo dibi. Aro lagise koile Naga, that will be the voice of the Naga people. Ekta kotha Government of India logo kobole tu ekta referendum nisina lobole ama khan tate khara kura ase, etu nimite. Te bhangbole aro phelabole laga tu nokoi thakile bhal hobo, aro etu kobole bi kam tu par hoise. Last laga kotha, etia ama khan sob Christian manu ase, enka ama khan Saint Matthew 18:12, 14, Luke book te bi ase, Luke 3:7. Jodi ekjon manu hi bheri, sheep, 100 thakia te ekta haraise, etu 99 tu rakhi kena ekdam mon dukh kuri kena hara bisari thakile, samte etu hara tu aro pai loise koile, tai tu 99 opor te bi harai kena pa ulai hi, pa ulai ke bishi morom nokuribo na ki koa nishina. Manu laga policy najani kena, manu hi kitia bi impeach kurise koa te eku najani kena thaka khan kiman ahi kena milai kena, ki koile bi apuna laga leadership te support kuri kena milai jabo koa tu hoile, yate kiman thaki kena ase, apuna khan opor te bi kali porsu aha khan hi kitia nimite ekdam important hobole ase. Tate apuna khan tu ami khan hi age te tai logo milai kena ahise, kile kotha hoile bi, gana hoile bi, ama khan pura etu piche te aha khan ke bishi morom kura ase, enika nabhabi dibi bile yate jama kura khan logo etu bi jana di ase. Aro ama laga leadership te kam nokuribo koa tu jabardasti tu anibo napare. Etu tu forceful tu nokuribo. Kintu aji nahile bi kali ahile, porsu ahile tu harai kena bisari thaka laga bheri nishina tai khan ke tu with open arms accept kuri lobole ase bile yate jama kuri kena thaka khan logo jana di ase. Lastly, yate Khehoi camp to hoile unification camp koi kena ase. Hoile bi unification camp pura etu English kotha te multification camp hoi jaise. Yate Khehoi camp pura satta atta group ulaise, Wanting group ekta ulaise, Kalo Mlaton laga ulaise, Niki laga ulaise, Hokoto laga ulaise, Isak laga ulaise. Ete camp pura, unification camp pura aro Akato Sopi laga. Tu etu khan sob naha tok tu jetra biya hobo, aji pura etu camp tu hoile unification, Naga unification enka nokobo de. Ama khan aji pura shuru kuri kena G Parent NSCN laga designated camp ase enka kobo. Aro nomilale bi milase, unify nokurle bi unification camp ase koile tu manu age te bi sorom aro Isor age te bi guilty hobo nishina. Etu nimite aji pura shuru kuri kena ama khan tu officially ki ki line te hoile bi unification tu nachalabo. Because from this camp itself, we have and we could create eight, nine different group, political group. That was the achievement. Ete unification laga achievement tu atta nota party bana laga ase. Etu nimite jetra biya hoise, tai khan bahar te atta nota group ase, tai khan sob ahi kena ako poila nishina nomila tok tu manu kheta sob kheta di kena khali ama khan unification koi thakile, it is not worthy and appropriate, what I feel. Etu nimite unification tu nokoi kena, ete tu G Parent NSCN designated camp. Aro argument kuri thakile bi Government of India pura aro amar laga document pura NKTOB Zhimomi ase, Zhimomi tu na thalile bi NK tu cholabole official te enka ase. Aro ekbar NECPA pura porsu 14 April te koise, G Naga aro chuba khan ja tu ami tu najani. Tai khan ceasefire sign kuri kena aha tu ami laga nohoi bile bi tai hi clear kuri dise. Etia tu bishi bhal hoise. Etia last te etia ama khan laga aji tok retired general NECPA ke rukhi thakse. Tai tu treatment jaise ahibo koi kena. Hoile bi hospital te bi nai. Aro saile tai laga paper write up saile tu yate nahibo laga ekdum clear hoi ja nimite ama khan laga president RM Lotha tu NECPA ahile tu ami tu PT sepoy bi kuribo. I am ready to sacrifice. Tai inya koi thakse. Tu tai ahile duita president tu rakhibo naparibo. Etu nimite kinka adjust kuribo koa tu nuk pa naha hoise. Etu pura aji pura shuru kuri kena ama khan laga retired Major RM Latha tu undisputed G Peren NSCN laga president hoise, aro kali pura tai laga presidentship under te government tu full steam pura kam shuru kuri jabo koi kena etu jana de ase. Etia ekta kotha ase, president pura tai laga president aji reunion kuri laga nam pura tai hi president hoa laga first tai laga office tu yate pura hi start kuribo koi ase. Etu nimite moderator logo map manga ase. Ama president ke 1 minute di kena tai hi tai office tu assume kuribole yate etu pulpit te tai ke chance dile bhal hobo koi kena etu jana di ase. Etu hawa, etu climate, hawa pani enka mara pura manu olop aram kuribo napara hoise. Kot kot thakile bi kotha toh huni thakibo. Jodi apni khan kiba kotha nobuji kena thakile, clarify kuribo mon thakile, anytime ami tu ready ase. Aro kiman huni kena ase, para toh ama khan hath milai kena for the bright future of the younger generation. Etu hi ama khan laga main target kuri kena hath milai kena age jabo bile iman te jana dia ase. Kuknalim. Aji ekta order ulai dibo. Government of the People's Republic of Nagaland, Office of the President, Promotion Aza. The undersigned is pleased to confirm the senior officer of the Naga Army, GPRN NSCN, to his next higher ranking in recognizing of his allegiance to uphold and strengthen the Naga national movement. On this auspicious occasion of reunion of GPRN NSCN, on this day, the 26th of April 2025, Army number 16823, Brigadier Kiato Zhimomi, promoted to Major General Naga Army. This Aza comes into immediate effect on this day, 16th of April 2025. Ami ekta kotha kobo mon ase. As a president, Naga Army ke first priority di kena age jabo kona apuni khan ke etu janai di ase. Aman sipai khan hoile bi, ami bi apuni nishina sipai. PT para shuru kuri kena aha ase de. Corporal paise, sergeant paise, sergeant major, second lieutenant, lieutenant, captain, major pai kena retire kurina ami civil te thaki ase. Etu nimite kun kun hoile bi mon chutu nokuribo lage. Aro government laga program ase, Naga Army toh first priority dibo kona, etu toh government age tani jabo kona. Apuni khan logot bishi biswas kuri kena, akha kuri kena koi di ase. Thank you. Kok na le. Thank you, sir.